Yn gynharach meibion Prifysgol Glyndŵr gafodd y triphwynt yn y golfdroed, a hynny yn ei rhoi nhw ar frig y tabl Rhyng-golympics. Ond rwan, mae'r tîma yn gwynebu her fydden nhw erioed wedi ei weld o'r blaen, os nac dyn nhw wedi bod yn agos I balan de. Ia, Rafftio dŵr Gwyn. A'r gwrs artiffisial arbennig yng nghanolfan dŵr Gwyn yn Cardiff. Mae 4 pwmp yn creu y tonna, a'r dips, troiadau a rhwystrau yn creu sialens a hanner. Yn gynta, Dexter, Janet, Chris a Kurt o Aberystwyth. Sbon teimlo'n debyg o fynd yn cliff jumping falle achos... Cliff jumping? Yn y wetsuit a bethau, ond just heb cwch bydd hynny. Ond, ie. Dim byd fatha cliff jumping felly, nag di? On your marks, get set, go! Aberystwyth yn socian yn barod oherwydd bod hogiau'r exam di splish-splasio nhw. Ond maen nhw I weld yn gweithio fel tîm. O, rhythm taclus iawn gyda nhw. Dy padla yn eitha ni. Cafodd y cwrs 250 metr yma I adeiladu ar gyfer cystadlaethau rhyngwladol. A hen partis a stagdws. Neis di'r slow-mos ma de. Carwyn y boi a work experience o hwnna chi. Shut up, boy. A dyna nhw dros y llinell derfyn. That's it, first lap, guys. Wrecsam nesa I drio curo amser Aberystwyth. Twat! Dyn ni gyd yn pwerus, felly dwi'n meddwl dyn ni gallu dod yn cyntaf eto, ie. Wel, da ni'n trio curo am tîm Great Britain. 1 minute 40 seconds. Ar eich marcio, barod, ewch! Mae gan bob tîm hyfforddwr proffesiynol yn y rafft efo nhw. Heblaw am rhain, gyda rhain ddau. Mae hynna I gadw balans yn ôl y son. Mae o'n deud Cardiff ar ei bibia nhw, am bod nhw yn Cardiff da. Ond fydda I sicrhau chi na Wrecsam di hein. Sbiwch golwg arno nhw. Wrecsam yn agosau at y llinell derfyn, a siawns bod nhw wedi chwalu amser Aberystwyth. Nath I wneud y cweud da, just tan y dafn olaf. Nath y cwch, so oedd o trwythu. Y ceryn to, o seconds, valuable seconds. Yn acri, i'r llwyddo. Prifysgol Glyndŵr ar y blaen felly, ond nesa, Bangor. Mae'n hwyr, mae'n rili hwyr. Dyn ni'n licio disgyn fel nes. Dyn ni'n digir o, dyn ni'n digir on. 3, 2, 1, go! Tîm yn gweithio fel uned. Y dŵr mae'n fod yn lyb iawn hefyd. Hwna chi ddrops, o'n i'n teulu bod hwnna trwy 3.5 foot chi. Maen nhw'n dallt y techneg yn iawn, ond maen nhw I weld yn troelli yn y dŵr. Bach o lychu fan'na. Rawd a rawd. Cornol a nifer yma I Fangor, sut hwyl maen nhw'n meddwl gatho nhw? Oedd hwnna'n rili dda, dwi'n meddwl nath ni'n rili dda tan y last obstacle o'na. Dwi'n meddwl nath ni, oedd amser yn dda, wedyn nath ni fynd yn crash yn diwan na. Dyn ni sy'n gobeithio yn agos fan I weld canlyniadau ar gweddill, a sy'n gobeithio dyn ni wedi curo nhw'n. Bangor yn colli padl, ond yn syth I top y tabl. Cardydd nesa. Dyn ni'n gwybod pressure on hwn ydi petrol fe awna. Fewn ar on. Mae gennau ffobia cael yng ngwallt yn lif, cos mae'n cymryd I hyd I sychu fo. Ia, Erin Maylor yn ormod o wimp I gymeryd rhan, felly Gwyn Llu a Llywelyn ydy'r hogan ddiarth yn y rafft. Go on, Tam, mlaen, pan mlaen. Dal yn hyn, go on. Yr hyfforddwr yn y rafft efo nhw heddiw ydy Connor o Blaena Ffestiniog. Taclus iawn, genod taclus iawn, heblaw am y sgrechian. Go on, Tam, full speed lawr hwn, man. Full speed. Reit da, genod. Cadw reolaeth da iawn. Mae'n y weld yn neud yn daclus iawn. Undeb mewn cryfder a cryfder mewn undeb meddwl. Da, ewch chi genod. A dyna ni. Ond ydy amser Caerdydd yn gyflymach na Bangor I gymeryd y triphwynt ac I fynd â nhw I frig y tabl. Oedd mi oedd o. Wrecsam. Hogan Wrecsam.
Oedd yn meddwl bod ni'n digon da, ie? Sorry. Na, not a chance. Gyda ni. A Gaber? Da ni dal yn targedu yr ail safle. Oedd yn fori, nhw'n ni smasho fo eto. A ennill. Get a good night's rest tonight and go for it in the next round in the dodgeball. Ia, dodgeball arbennig ar trampolines. Heb sôn am dreifio 4x4s yn ddall. Hyn i gyd yn ffinale Rhyng-golympics wthnos nesaf.